Teungku, kalau seandai jih singoh lôn teupiléh, Teungku, kadang geupiléh lé Allah puasa nyoe singoh. Meuteumé kadang lôn kalon bak kayée sujud, peue meusti lôn baca, Teungku? Pertanyaan yang mantap. Singoh kakak ibu soe teupeue kadang kakak abang meutuwah tuboh. Meuteumé kalon Lailatul Qadar. Di malam Ramadan itu ada satu malam disebut dengan Lailatul Qadar. Malam yang paling mulia dari seluruh malam. Termasuk Lailatul Qadar nyoe malam mulia yang paling mulia dibandingkan malam nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban nyoe mulia. Di malam nisfu Sya'ban itu Allah memandang, menilik, memperhatikan hamba zahir dan batinnya. Kemudian Allah memberikan ampunan kepada mereka. Tapi malam Lailatul Qadar, malam lebih baik daripada nisfu Sya'ban. Ha, malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar nyoe ibu bapak, soe nyang meuteumé ibadah malam nyan, walaupun han deuh takalon bak kayée sujud, walaupun han deuh takalon peristiwa Lailatul Qadar, tetap pahalanya diberikan oleh Allah sama dengan ibadah 1000 bulan. 1000 bulan itu berapa? 84 tahun 3 bulan. Lagée nyan. Hana meusyeh tapreh. Teungku, Lailatul Qadar nyan Teungku peue meusti teungku-teungku dong meuteumé? Ha, hana teuntée cit. Apa meusti bak abu-abu? Gohlom teuntée cit. Peue meusti bak ureuëng-ureuëng malém? Hana teuntée cit. Kadang bisa tanyoe nyang biasa-biasa mantong. Siapa yang Allah kehendaki tetap akan Allah berikan. Ingat, yang sujud nyan abang kakak, roh an-nabas, roh pepohonan. Maka iya na nyang bak kayée sampéng rumoh tanyoe hantom tadeungoe karu. Yang sujud itu bukan pohonnya, rohnya itu yang sujud. Roh an-nabas, roh tumbuh-tumbuhan itu tuh sujud. Cuman, bagi hamba-hamba yang dipilih oleh Allah untuk dinampakkan itu sujud, geupeudeuh lé Allah bak hamba-hamba yang terpilih mantong nyang bak kayée nyan sujud. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Karim. Mangat tadu. Patut keu awaknyan habéh péng-péng mita kurusi. Ngat tu. Dikatakan di dalam kitab Al-Mi'rajul Kabir, senada dengan apa yang geupeugah di dalam kitab Syekh Najmuddin Al-Ghaiti. Ya. Inan kheun meunoe. Terjadinya Isra wal Mi'raj pada diri baginda Nabi tanyoe bertepatan pada malam Senin bak 27 buleuen Rajab. Malam Senin 27 buleuen Rajab. Jadi di malam itu Allah perintahkan malaikat Jibril geuyue jak tueng Nabi tanyoe. Meunan. Lam kitab Dalailul Khairat itu disebutkan, "Sa'ati syajaru nataqal hajaru, syuqqal qamaru bi isyaratihi, Jibrilu ata lailatal asra wa rabbu da'ahu li hadratihi." Pada malam nyan, Allah perintahkan Jibril menjemput Nabi geutanyoe agar Nabi hadir ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, watée geuyue malaikat Jibril lé Allah, "Jibril, na lôn tuan ya Allah, jemput kekasihku Muhammad." Gét ya Allah. Geupakat ngon watée nyan lé malaikat Jibril dua orang malaikat yang lain. Jadi malam nyan jak tueng Nabi lé, tiga jak tueng Nabi. Ya, geupakat ngon watée nyan dua malaikat teuk. So, Mikail dan malaikat Israfil. Ya. Malaikat Mikail, malaikat Israfil. Berarti yang datang menjemput kekasih Allah ketika itu tiga orang, Jibril, Mikail, dan Israfil. Sampailah Jibril, Mikail, dan Israfil ke rumah Nabi. Bak malam Senin nyan abang ibu, lam riwayat geupeugah, Nabi tanyoe berada di rumah Ummu Hani. Ummu Hani nyoe adalah adék sepupu baginda Nabi, aneuk daripada paman beliau, abang daripada ayah baginda Nabi, yaitu Abu Thalib. Abu Thalib na aneuk inong geuh nyan yang bernama, yaitu dipanggil dengan Ummu Hani. Nan asli beliau itu Atikah. Na nyang kheun Fatikah, na nyang kheun Hindun, na lhée boh nan geuh nyan. Na nyang kheun Atikah, na nyang kheun Fatikah, na nyang kheun Hindun. Toh nyang beutôi Teungku? Ban lhée beutôi, sabab tanyoe pih hana inan watée nyan. Meunyoe na tanyoe mangat tatanyong. Tanyoe lagée nyoe jih kakak ibu ya. Ka hana ata tanyoe beutadeungoe ata gob. Bék ata tanyoe tan ata gob han tadeungoe. Nyoe ak nan ih. Nah. Jadi, di rumah Ummu Hani nyoe ada kamar khusus baginda Nabi. Na kamar khusus Nabi tanyoe. Mangat saboh dong. Wa dua boh congok dak sang deuh. Na kuweuet amat. Jadi, kamar inilah yang selalu dipakai oleh baginda Nabi. Dan Ummu Hani nyoe kakak abang, pernah diajak lé baginda Nabi untuk jeuet keu peurumoh Nabi. Pernah geuajak meukawen lé Rasulullah. Tapi Ummu Hani ketika itu menolak secara baik-baik. "Ya Rasulullah, biarkan saya menjadi adikmu dari dunia sampai ke akhirat." Sebab status seorang abang dengan adik tak akan pernah putus walau kiamat nanti terjadi. Tapi kalau seandai jih inong ngon lakoe, suami dan istri, ini bisa terpisah dan terputus ketika perceraian. Lôn hana ingin, ya Rasulullah, pisah denganmu. Bah keu lôn jeuet keu adék. Lôn bangga, wahai Nabi Allah, nanti dipanggil sebagai adikmu di akhirat. Jadi watée geukheun lé Ummu Hani lagée nyoe, Nabi hana geupaksa lé. Ha, lagée nyan, ka han katem ka keutan na lagée nyan. Ha, lagée tanyoe, lagée nyan cit, nyoe tulak secara baik sebenarnya. Nyoe adék-adék lôn nyang keuneuk meukawen lagée nyan cit. Ha, meunyoe geutulak secara gét-gét, bék paksa lé. "Pak, lôn nak su keu aneuk bapak." "Kiban, Pak?" "Mantong yak beuet, Teungku, mantong yak beuet, Teungku. Bék jinoe, Teungku." "Kupreh, Teungku, kupreh." Hana payah preh. Mita laén ju. Meunyoe meuteumé nyang bak sampéng rumoh nyan. Singoh tawoe ngon rebon keunan. Inan keu teutahe-tahe, umma, keunan. Walaupun rental. Dia kon beuhi cit agam. Ah, dah. Jadi, malam nyan turunlah malaikat Jibril masuk ke rumah baginda Nabi itu melalui bubong. Nyoe beda kakak abang. Tanyoe jak meujamé u rumoh gob rot pintoe tatamong. Rot pintoe keue, rot pintoe likot pih han tatijeuet. Tapi Jibril malam nyan geujak cok Nabi, geujak meujamé bak Rasulullah rot bubong. Tahu bubong? Bubong. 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 Jak meujamé rot bubong dan rot bubong geutamong. Rot bubong geutamong. Meunyoe tanyoe bapak trok jamé rot bubong itamong, kira-kira ék seulamat jamé? Ngon kapak bui taruloh dari yub. Ya kan? Ketika sampai setentang dengan kamar baginda Nabi, terbukalah atap rumah baginda Nabi. Terbuka atap. Nyoe keunyoe na geupeugah lam saboh riwayat, "Pada malam itu terbuka atap rumahku." Rumahku yang geumaksud lé Rasulullah itulah rumah Ummu Hani. Ha. Nabi sedang terlelap di dalam keajaiban alam malakut malam nyan. Sebab Nabi tanyoe walaupun teungeut kakak abang, mata Nabi nyang teupet namun hati tak pernah tidur. Hati Nabi hantom teungeut nyang na teupet dua, walaupun mata Nabi itu terpejam, namun hati beliau senantiasa bertajalli kepada Allah. Kontak batin beliau dengan Allah. Nah, meunan. Dah, ya? Ka. Na gabai tu, wi? Na gabai? Hana? Ha. Turun Jibril, "Assalamualaika ya Rasulullah." Ka jaga Nabi. Nabi cepat terbangun, bagah. Meunyoe tanyoe teungeut laén. Kon mata mantong teupet, até-até maté. Meunyoe itamong pancuri, habéh peue-peue nyang na, baru tateupeue. Beungoh baru habéh. Beungoh. Jadi dah. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Alaikumussalam Jibril." Geutanyong lé Nabi tanyoe. "Jibril, sang mangat nyoe." Tes, satu, dua. Mangat nyoe. Nyoe meugubum-gubum dak sui. Bah keuh nyoe mantong Teungku Son. Jeuet nyoe ni kiban, mana pun mati nyoe. Tu na waktu, mati nyoe, mati. Mati, mati, mati. Ah, coba. Mangat nyoe sang. Jibril geukheun lé Nabi tanyoe, "Jibril, kenapa melalui bubong? Keu jeuet rot bubong tajak bak lôn? Selama ini kau datang kepadaku bertamu melalui pintu, selayaknya manusia lain bertamu kepadaku. Tapi malam nyoe Jibril keu jeuet rot bubong. Pakon rot bubong? Hantom tapeubuet lagée nyoe Jibril." "Muhammad, sengaja kami malam ini, ya Rasulullah, datang kepadamu melalui atap. Karena nyoe hantom lôn peubuet nangka nyoe, Muhammad. Nyoe bertanda, ya Rasulullah, yang Anda lakukan malam ini juga satu perbuatan yang belum pernah engkau lakukan seumur hidupmu." "Peue lôn peubuet, Jibril?" "Muhammad, Allah rindu kepadamu, ya Rasulullah. Allah mengundangmu untuk bertemu dengannya." "Ngon peue tajak, Jibril?" "Mudah, Muhammad." Meunyoe saboh riwayat geukheun ibu bapak ka, geuh nyoe, geuh nyoe, geuh nyoe. Geumé lagée nyoe. Kalau bahasa kamoe di Labuhan Haji, Aceh Selatan, geusaluk. Meunyoe na peue nan? Geuh nyoe, geuh nyoe, geuh nyoe, peue nan nyoe? Pangke. Pangke. Meunyoe lagée nyoe? Wah. Pangke. Jeuet cit pangke-pangke keuh. Teungoh-teungoh malam hai dak meudakwah that. Geupangke Nabi tanyoe, geumé keu Nabi tanyoe watée nyan u sumur Zamzam. Ketika sampai di sumur Zamzam, itulah pembedahan dada berlaku. Inan geuplah dada Nabi tanyoe lé malaikat Jibril, kakak, sebelum bertemu dengan Allah. Ini mengisyarah apa? Seorang hamba baru bisa dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila batinnya kosong daripada uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati. Dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, teukabo, kriet, gob bloe moto tanyoe deumam. Gob meukawen aneuk tanyoe sijuek seu-uem. Gob meuteumé lakoe tanyoe hana mangat até. Nyoe meunyoe mantong na peunyakét nyoe lam batén tanyoe kakak, adak basah musalla, tamoe, tetap kita tak akan pernah dekat dengan Allah. Ini isyarahnya. Nah, ya, geupeugleh até Nabi. Geuplah dada Nabi srap. Dengan apa Jibril membelahnya? Dengan telunjuk malaikat Jibril. Ngon tunyok. Kon ngon seukin. Tunyok. Srap. Sa. Prap. Nyang han ék tapike kakak abang, watée Nabi geuplah dada lé malaikat Jibril nyan, Nabi tanyoe berposisi dalam keadaan sadar. Sadar Nabi tanyoe. Hana pingsan. Dan Nabi menyaksikan pembedahan dada itu. Nabi deuh neukalon watée nyan peue nyang na lam dada baginda Nabi. Deuh kalon. Dan beliau saksikan apa yang dikeluarkan oleh malaikat Jibril, bagaimana hati beliau dikeluarkan oleh malaikat Jibril. Geukalon. Na mumang Nabi? Han. Na pingsan Nabi? Tak. Inoe keu tateupeue abang bapak lôn tuan ban bandum, bahwa Nabi yang kita akui sekarang sebagai Nabi akhiruz zaman, utusan daripada Allah, ternyata kon kaleng-kaleng nyoe keu lawak nyan. Makna jih peue? Bukan batinnya saja yang kuat, tapi beliau bermental seperti mental baja. Hana ureuëng lam donya nyoe nyang mental lagée mental baginda Nabi. Tak ada. Tak ada satu pun yang dapat menandingi mental baginda Nabi. Nyoe bék tanyoe, bék nyang laén tapeugah, tanyoe ilée bang. Tanyoe keunong su buntu. Tajak u rumoh sakét, tajak bak doktor. Tapeugah bak doktor, "Pak, su buntu, Pak, su buntu," takheun. "Ilôn operasi, Pak." Ah, éh ju nan, éh ju bak kurusi, bak kurusi éh ju. Yue éh deungon inan, silak bajée, cok seukin, iplah, hana ibius. Ék seulamat. Kon kareuna iplah ha maté. Kareuna teukeujot. Maté. Ya kan? Tak sanggup mental kita. Tapi Nabi dada nyang geuplah. Meunan geuplah dada baginda Nabi, diambillah ketika itu, ibu bapak tuan ban bandum, segumpal darah hitam yang ada di bawah susu kiri baginda Nabi. Geupeudeuh bak Mikail. "Mikail, saya Jibril. Tahukah engkau ini apa, Mikail?" "Ana Jibril." "Nyoe keuh nyoe Mikail bagian teumpat syaitan nyang na lam tuboh aneuëk Adam. Inoe iduek dengki, inoe iduek iri, inoe iduek khianat, inoe iduek angkuh, inoe iduek sombong, inoe iduek teukabô." "Ubeuek that Jibril, ci inoe mandum." Jadi, peuduek lam beugawan. Kemudian baru dikeluarkan hati baginda Nabi. Cok até Nabi geupeuteubiet, geucuco keu watée nyan tiga kali dengan air zam-zam. Maka tanyoe lam buka puasa nyoe kakak ibu, kalau na imon zam-zam, pertama sunnah kita berbuka itu dengan imon zam-zam. Pakon? Imon zam-zam nyoe ialah air yang paling mulia di dunia nomor dua. Nomor dua apa? Nomor dua ie nyang paleng mulia dalam donya nyoe nyan imon zam-zam. Kon es teler. Mon zam-zam. Ma nyang phon peue nyang paleng mulia, Teungku? Yang pertama yang paling mulia di dunia ini adalah air yang keluar dari celah jari Nabi. Rot ruweueng jaroe Nabi nyoe, ibu bapak, nyoe na iteubiet ie, ibu. Sahabat yang dapat meminum air ini kon peunyakét zahir mantong nyang puléh, bahkan batin terkikis semuanya. Dub nan jeuet keu ubat. Ilôn Teungku woe-woe ilahan na cit ie bak ruweueng jaroe. Nyan keu ubat Teungku, nyan kon ie, reuôh. Bèk tajak cilet, seunak. Peue-peue ngon Nabi, hai tem. Ya? Jadi dah itu. Jadi imon zam-zam yang dipakai. Maka imon zam-zam nyoe geukheun lam saboh riwayat, "Ma'uz zamzam lima syuribalah." Imon zam-zam nyoe khasiat jih meunurot niet ureuëng nyang jieb. Kalau tajieb beuna beupuléh peunyakét, insya Allah puléh. Kalau tajieb nyan taniet beupuléh sakét kiéng, puléh sakét kiéng. Kalau tajieb nyan beupuléh sakét beuté, puléh sakét beuté. Kalau tajieb nyan tanyoe beuna keuturonan, insya Allah na keuturonan. Tapi beuna lakoe. Bèk jieb-jieb dong, hai tem. Tanyoe hana meulakoe, ya Allah, ngon meunang, ngon meunang, beuna, keu aneuk meusidroe beuna, keu aneuk meusidroe beuna. Nah, keu aneuk meusidroe, ya Allah, beuna, keu aneuk meusidroe, beuna. Tajieb. Nyan hai tem. Apakah Allah tak mampu memberikan? Mampu. Tapi Allah sayang keu tanyoe, han geujok. Karena tanyoe hana mampu lagèe Siti Maryam sabar. Siti Maryam tak punya suami, tapi lahir Nabi Isa alaihissalam. Nabi Adam hana mak ngon yah, na, mampu Allah berikan. Tapi tanyoe nyoe kon na kaitan sebab akibat atau sebab musabab. Meunan. Nah ya? Ka ya? Dah itu. Enteuk bèk peugah enteuk imon zam-zam nyan hana mujarab. Ilôn ka lheueh keunoe ka kumeugaôi Teungku ka, ilôn ka lheueh kujieb imon zam-zam, geutak treb ka kujieb imon zam-zam, soe mantong nyang woe umrah lôn jieb, banda lôn jak bloe lagèe nyan cit, lôn lakèe beuna aneuk meusidroe, kemudian meusidroe tan aneuk. Lakoe na, nyan nyang hana Teungku. Nyan kon imon zam-zam, tanyoe nyang hana paih. Nah, lagèe nyan. Dah ya? Tanyoe nyang ka meukawen, kadang kakak ibu, siapa tahu, kakak-kakak, na nyang ka 8 thon kadang hana raseuki lom aneuk, meuubat rata sagoe u Medan, ho-ho ka tajak. Kemudian na nyang 12 thon ka, coba dengan imon zam-zam. Kon na gok-gok woe umrah nyan. Biasa kalau daerah kamoe ideh ibu kakak ya, gok woe umrah nyan Na ureuëng jak peusijuek. Inoe na? Na cit. Oh, sama. Sama. Kon tajak peusijuek ah. Enteuk kon geujok imon zam-zam. Na glah ubit-ubit bibée induek aki. Teutajép lé oi lé hangen lah nyan. Ubit. Inong lah. Nyan watée geujok jieb. Niet. Bismillahirrahmanirrahim. Beuna keu meusidroe ya Allah, beuna keu meusidroe ya Allah, beuna keu meusidroe ya Allah. Ka 15 thon ya Allah gata hék ku ka, beuna keu meusidroe ya Allah, beuna keu meusidroe ya Allah, beuna keu meusidroe ya Allah. Nyan jieb meunan. Enteuk kon na geujok saboh plastik teuk ah, lam plastik. Puwoe, jok keu lakoe nyoe nama. Gobnyan woe i lahan, gobnyan woe i lampôh, gobnyan woe keureuja, preh ju bak muka pintoe, nyoe jieb. Peue nyoe? Zam-zam. Keupeue? Ka 15 thon bak kutanggong. Nah, jeuet lakoe nyoe, insya Allah. Insya Allah na, tapi nyoe lakée meu'ah boh, lakée meu'ah boh. Tapi lôn kalon imon zam-zam nyang jok-jok lé awak nyoe hai patéh lé. Aléh nyoe imon zam-zam, léh imon gobnyan geujok geutanyoe. Ilôn ka agak ragu lôn bacut na. Tapi lagée nyoe kak, oh imon zam-zam. Nyoe tapeugah ju, oh imon zam-zam, bék tapeugah kon teungoh han geujok lé. Itanyoe han puléh geutan, troe ka jeuet. Ya. Cuman ka dijampu. Campur ya. Sebab itanyoe yang resmi puwoe imon zam-zam dari Arab itu, ibu bapak, yang diberikan oleh travel itu 5 liter. Taroklah lam tas tanyoe teuk na dua boh, lhée boh pluek aqua nyoe. Ma 5 liter, 5 liter. Awak nyang jak peusijuek kon biôk. Meunyoe tabagi biôk sapoe han sép. Jadi payah tajampu. Model jampu beda-beda. Na nyang model cok 2 liter, peugleh bak, bak ie nyang peugleh ju. Ru keunan lam bak pudek san yu. Punoh bak, tinggai cawoe ntong ngon reunong. Meunyoe na gok nyang peusijuek tu tinggai cok ntong ngon ciriek. Na nyang laén embe, embe, embe raya nyan. Ngaduk aju, ngaduk aju. Imon zam-zam padahai seuliter segala nyan. Ilée nyan imon roe mandum. Man jeuet lagée nyan teungku? Jeuet. Na gadôh khasiat imon zam-zam teungku? Han. Tapi meunyoe keunong imon zam-zam nyang tajép. Kadang watée jampu nyan hana keunong imon zam-zam tang nyan, ka keu imon ju. Itanyoe meukuboh-kuboh i babah taniet, teutap han item cit. Oh, pane item. Nah, meunan. Jadi, imon zam-zam walau sedikit tetap khasiatnya itu tak berbeda. Dah. Jadi kaya. Tanyoe sunat buka puasa nyan yaitu dengan imon zam. Kita tamong juga puasa ju, kita ulang-ulang lam. Bak puasa sigoe-goe, keunoe sigoe-goe. Nah, lagée nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah lah ya, nyang ka nyan. Jadi ka lheueh geucucu até Nabi, geupeutamong balek, geupasok iman, hikmah, tauhid, makrifah juga kesabaran, geutôb balek, kemudian geustempel dengan stempel kenabian, berangkatlah baginda Nabi. Berangkat Nabi titah. Mayang dua rakaat, kemudian berangkat sembahyang di Madinah, sembahyang di Madyan, kemudian sembahyang di Bukit Tursina, kemudian sembahyang di Baitul Lahmi, kemudian baru solat beliau itu di Masjidil Aqsa di Palestina sekarang. Nah, lagée nyan. Kemudian barulah turun Mi'raj. Turun Mi'raj. Jadi seumayang di Palestina nyang kakak ibu, saboh riwayat geukheun. Watée trok Nabi tanyoe ngon burak keunan u Masjid Palestina, ternyata di dalam Masjidil Aqsa nyan roh para nabi-nabi dan para wali-wali yang telah terdahulu sudah berkumpul semuanya. Cit tinggai preh baginda Nabi tu. Nyang laén ka habéh na mandum inan. Dubnan mulia baginda Nabi. Nabi tamong watée nyan geumé lé malaikat Jibril rot pintoe seuarah Yaman. Yaman teupat. Lewat Peureulak wék wie. Mapat tatupat Yaman. Han tatupat Yaman. Anton tajak bab. Dah. Pokok i Yaman ju ilée. Rot pintoe seuarah Yaman. Entang toh pintoe teungku, hana kuteupeue. Pokok lam seujarah lagée nyan. Nyoe tapeugah dong. Meuka taha hom deh. Meunan tamong Nabi, semua roh para nabi dan para wali berdiri semuanya. Nabi masuk ke saf tengah. Saf depan, tapi di tengah. Ketika itulah malaikat Jibril azan. Azan malaikat Jibril. Itu azan, azan pertama. Jibril. Lheueh geuazan malaikat Jibril, meuhana teuk soe dong imum. Hana soe teujeuet dong imum. Man soe teujeuet dong imum nyang makmum Nabi ngon Rasul, soe teujeuet? Meunyoe model-model lôn, itak lé geulanteue lom kudong. Ya kan? Jadi, ina mupreh-preh. Nabi Muhammad menunggu Nabi Adam. Nabi Adam menanti Nabi Muhammad. Nabi nyang laén cit hana payah peugah lé. Ata nyoe dua nyoe. Nyang tuha ngon nyang keunulot. Sabab jih nyang leubeh dua, keutuha, keutulot. Bak teungoh nyan hana kira. Nah ya. Nabi Adam beranggapan Nabi Muhammad lebih layak menjadi imam. Nabi Muhammad beranggapan lebih cocok Nabi Adam untuk menjadi imam karena beliau orang tua, berkah banyak sekali pada beliau. Preh-preh, kalon-kalon, kalon-kalon, kalon-kalon. Sama lagée tanyoe bak meunasah, atau bak masjid. Lheueh seumayang, lheueh azan maghrib, selesai azan maghrib, tanyoe keuneuk dong imum, takalon u likot, na abu i likot. Kon tayue abu keuh? Abu, abu imum abu. Bék, engku ju. Hana bék abu, cit abu, abu. Engku ju. Abu ju. Engku ju. Abu ju. Engku ju. Abu ju, engku ju, abu ju, engku ju, abu ju, engku. Igoe kaya azan Isya. Abu ju, engku ju, tanyoe. Nyoe sifeuet, nyoe lagak, nyoe tawadhu nan, merendah diri. Merasa orang lain lebih mampu untuk menjadi imam. Lagak seubeutôi sifeuet nyoe. Bagi seorang imam penting sifat ini. Bék ka meuta-meutajô-tajô ju tanyoe. Bagi tanyoe adék nyang jak beuet-beuet lagée nyan cit, jangan menganggap kita yang lebih baik. Bék taanggap droe tanyoe, doa tanyoe nyang paleng diijabah. Ketika na ureuëng laén yue tanyoe meudoa, hambo aju, bék lagée nyan, tulak ilée. Nyoe. Nyoe kadang-kadang na anggapan lam batén peue, hana sah meudoa, hana cocok. Peue-peue ikheun? Meunyoe kon lôn meudoa, sapeue kon? Pane na lagée nyan? Hana bisa lagée nyan jih. Jadi, beuna sifeuet tawadhu, merendah diri, menganggap bahwa diri kita itu tak lebih mulia daripada orang lain. Begitu. Nyoe lagak nyoe. Cuman ingat, bila kita berdiri di posisi imam, jangan terlalu tawadhu. Soe meurumpok tayue dong imum, anco. Lheueh azan maghrib, na gob woe ilahan, jak pok sawét. Piôh seumeujid inan, seumayang inan. Eungku, eungku, eungku. Ilôn hana jeuet, Teungku. Meurunoe-runoe, Eungku. Bak imum hana teumpat meurunoe inan. Untuk berdiri sebagai imam tak ada surah belajar di sana. Beukajeut baru dong imum. Hana meurunoe. Walaupun makmum di likot meusidroe hana jitu'oh seumayang, tanyoe pih tan tatu'oh, hanjeuet tanyoe dong imum. Kiban cit Teungku, maséng-maséng seumayang. Bak imum nyoe bang hana istilah daripada hana laén, hana istilah nyan. Daripada buta gét juléng, daripada putôh gét geunteng. Hana idong bak surah imum teuntang nyan. Imum kiban Teungku, daripada buta, gét buta aju, bék lé juléng-juléng. Daripada putôh, gét putôh aju, hana payah geunteng-geunteng. Ilôn Teungku kon, ulôn jak u masjid, kemudian ujeuen, kemudian trok u meunasah inan ujeuen, ka meugreb, kemudian na peuet kamoe inan. Kemudian kamoe preh-preh Teungku hana trok-trok bak ujeuen teuga that. Kemudian lheueh nyan lôn peugah bak ngon azan ju, dan-dan trok Teungku. Kemudian hana cit trok Teungku. Peugah lé awak nyoe bang imum ju bang. Lôn dong lôn imum Teungku, tapi Fatihah lôn hana tupat Teungku. Tahiyat lôn hana timang Teungku. Daripada hana laén Teungku, jeuet lôn dong lôn imum, hanjeuet. Huköm haram. Jadi kiban cit Teungku, maséng-maséng. Ilôn na ngon lôn sidroe cit hana jitu'oh seumayang Teungku. Jitu'oh dong jih. Hana bisa, kiban tanyoe nyoe jeuet keu sopir sementara mobil tak bisa kita bawa. Seumayang nyoe ibarat moto, tanyoe nyoe ibarat sopir. Moto hanjeuet tamé, bisa daripada hana laén. Nyang kon-kon buet. Geutanyoe tajak u Banda Aceh. Tarental moto. Nam tanyoe lanyan. Rebon. Menyambut bulan suci Ramadan. Beurangkat keudeh. Rek péng 2 juta sapo. Nam droe 12 juta. Rental moto. Nyang lagak rental. Oke. Dari nam droe nyan meusidroe hana carông mé moto. Moto ka lheueh meurental. Moto ka na. Soe mé hom. Jadi, tamita sopir. Oke. Mita sopir. Ikah ka tem jak intat kamoe u Banda? 3 hari. Gajimu 1 juta sehari. 3 uroe, 3 juta. Kheun lé sopir, mau. Tem. Cok DP lah 1 juta. 2 juta teuh woe. Oke. Berangkat. Karena sopir lalu kelelahan. Sidroe. Teungoh mangat geumé moto, trok bak Gunong Seulawah, ilap angén. Keujeuet kah? Angén, bang. Biasa, biasa lagèe nyan, bang. Makin manyang riék, makin ilap ju. Trok bak puncak, abéh. Iteumeung parkir moto lé supir, itarek rem jaroe, pupre gigoe, meulinggai. Itanyoe nyang na ikeue, ban tageue nyoe hana imumet lé. Allah ka maté. Nyoe kiban. Bisa surah daripada hana laén inoe? Kheun lé nyang ilikot, "Bang, bang, tong ju mé moto, bang. Ibang kon biasa bang mé moto heng i gampông. Gah moto nyan rak sama ngon traktor cit, bang. Ban teugon-teugon ijak aju teuk. Ci ujoe teugon. Han udeb lom manyét nyoe." Hai tem. Jadi kiban cit lagèe nyan teungku meunyoe ka lagèe nyoe posisi, peutron manyét. Lheueh nyan, tulak moto bak binéh. Lheueh nyan, peumaté moto, tôp pintoe, duek ju binéh jalan. Cit nyoe jih. Ndak bisa. Ah, geuh nyan dah. Salatlah Nabi dua rakaat, sampai watèe nyan geumat jaroe Nabi tanyoe, nah, berangkat Nabi ke depan. Mulai dari sinilah Nabi itu digelar dengan Imamun Nabiyyin, imam para nabi, imam para nabi-nabi. Dah itu. Dah, Kak? Lheueh nyan? Dah, berangkatlah Nabi Mi'raj. Sebab Mi'raj itu dasar pertamanya itu dari Masjid Palestina itu, Masjid Aqsa, sampai nantinya yaitu ke Mustawa, yaitu Aras Kursi. Jadi, watèe geuék Nabi, geuteubiet u luwa Nabi, kemudian geujok ie lé malaikat Jibril tiga air. Air putih, air susu, ie arak. Riwayat laén peugah dua boh ie, ie susu ngon ie arak. Riwayat laén peugah peuet. Ie susu, ie madu, ie arak, ie putéh. Dah. Tapi tacok nyang biasa mantong nyang peugah lé, nyoe nyang ka gurèe-gurèe tanyoe peugah. Bèk jeuet keu hai jih enteuk, keu masalah. Dah. Kemudian Nabi ketika itu mengambil susu. Bismillahirrahmanirrahim. Geujieb lé Nabi. Geukheun watèe nyan peue? "Sadaqta wa barakta ya Muhammad, laqad asabtal haq." Beutôi gata ya Muhammad, memang engkau orang yang dipilih Muhammad, orang yang diberkati ya Rasulullah. Benar, benar engkau ya Rasulullah. Pakon Jibril? Muhammad, meunyoe tajieb ie putéh bunoe Muhammad, maka umatmu nanti akan tenggelam dalam lautan kemaksiatan hingga mereka lupa untuk bertaubat kepada Allah. Meunyoe awak nyoe, meunyoe gata jieb ie nyoe bunoe Muhammad, ie arak, maka umatmu nanti akan mabuk dan terlena dengan keindahan dunia hingga mereka lupa bahwa akhirat tempat yang kekal bagi mereka. Untông ie susu tajieb Muhammad. Ie susu nyoe Muhammad baik untuk tubuh. Maka jih Muhammad, seugét-gét, seuhanco-hanco umat gata Muhammad, seubrok-brok umat gata Muhammad, tetap suatu saat akan ingat dia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seuhanco-hanco umat gata ya Rasulullah, Situngang-tungang umat gata ya Muhammad, suatu saat pasti dia akan ingat kepada Allah. Terbukti ucapan malaikat Jibril sampai sekarang. Tungang tanyoe bang, batat tanyoe, seumayang han tatem, puasa han tatem. Tapi watée tamong lam ruang ICU, keu soe teuingat tanyoe? Allah, Allah, Allah. Nangka nyoe maté mak nyang han tem seumayang. Tapi keu Tuhan teuingat. Watée geumpa keu soe teuingat tanyoe? Tuhan. Ilaha illallah, la ilaha illallah, ya lé geumpa. Malaikat deungoe, deungoe lé malaikat, "Eh, kah." Ya. Tetap teuingat tanyoe keu Tuhan. Ibu-ibu lagée nyan cit. Seumayang tan mupake ngon lakoe tiep uroe. Kheun keu gob cit hana libur. Tapi watée geumpa, awai gobnyan kheun Tuhan. Ya kan? Jadi, sebeujat apapun kita, kenapa? Itu efek daripada susu yang Rasul minum dulu. Setidaknya, setidaknya, walaupun kotor batin kita, masih tersisa, yaitu kebaikan-kebaikan dengan sebab itu. Nah, geuh nyan. Ka kan? Dah, berangkatlah Nabi ketika itu naik Mi'raj, sampailah Nabi langit pertama, kedua, ketiga, keempat, singkat cerita, bék hana tateumé cerita masalah puasa, kemudian lé nyan sampailah Nabi ke Sidratil Muntaha. Inoe keuh Nabi diajak oleh malaikat Jibril main ke surga. Lam syurga luar biasa, kakak. Ma la ainun ra'at, wa la uzunun sami'at, wa la khatara ala qalbin basyar. Sesuatu yang tak pernah ditengok oleh mata, tak pernah didengar oleh telinga, tak pernah terlintas di hati dan pikiran manusia. Luar biasa lam syurga, kakak ibu. Teungku ka lheueh jak? Gohlom. Tapi sampai keu lé Nabi, lam syuruga nyan kasurnya empuk. Kasur-kasurnya itu wa furusyim marfu'ah. Kasurnya itu empuk. Kon spring bed, double bed. Kalau spring bed nyoe tagrôp inoe kon inoe-inoe, toh goyang. Meunyoe kasur idéh tagrôp inoe bak loteng meuleukek nyoe. Na mangat. Kemudian para bidadari, cantiknya luar biasa. Nyoe para bidadari, ibu bapak dan bandum. Nyoe lakée meu'ah ibu, boh lakée meu'ah boh. Nyoe minta maaf, minta maaf sekali. Bukon hana adé malam nyoe kon. Bidadari nyang geukalon lé Nabi dalam syurga nyan kakak, nyan oh hana keu awak nyoe. Nyang khusus keu kamoe agam. Mai kamoe inong peue cit nyang na teungku, hana sapeue na. Man kiban cit, hana kiban-kiban. Man jadi, hana jadi-jadi. Mai kamoe, hom. Nyang mangat that agam teungku, nyang kon urusan lôn. Lôn kupeugah lagée na. Cuman inong nyang na, inong. Nanti di akhirat akan menjadi ratu bidadari. Nyoe mandum-mandum singoh awak nyoe akan jeuet keu ratu bidadari. Mudah-mudahan nyoe keu nyoe ratu-ratu bidadari di akhirat singoh. Amin. Pi lakée meu'ah cit kakak. Kon model-model nyoe jeuet keu ratu bidadari. Maksud jih kon lagée nyoe, awak nyoe, awak nyoe cit, nyan. Awak nyoe, awak nyoe cit. Cuman lagak lom awak nyoe, kon lagée nyoe. Nyoe, kalon nyoe. Wajah penuh dengan penderitaan mandum. Wah, tu puasa. Kan? Cantik lagi kalian nanti. Bidadarinya meunyoe geujieb ie lagée nyoe, rok ruku ngon deuh takalon itron ie. Itanyoe deuh. Kalang na inan. Ya kan? Cantik bidadari itu. Kalau ratu bidadari, kon rok ruku dong deuh takalon itron ie, rok ruang deuh takalon. Cantik kalian nanti, insya Allah. Insya Allah cantik kalian. Mudah-mudahan seorang perempuan yang mau sholat ketika sampai waktu sholat dan tak boleh berhalangan. Trok bulan Ramadan item puasa, taat kepada suaminya, menjaga kehormatan dirinya. Empat ini dia lakukan, insya Allah dakhalal jannah. Tamong syeuruga rot pintoe nyang toh galak itamong singoh. Awak nyoe hana peureulée lé tajaga, peuet. Mayang, puasa, mat ngo. Jaga kehormatan dirinya. Selesai. Amal sunnah teungku, ada hana pih hana peue, kadang le peubuet laén. Kon hana peue maksud jih, peuet nyoe mantong. Patok mantong peuet nyoe. Trok watée seumayang, leuhok, seumayang. Dan benar cara solat kita menurut tuntunan syariat. Trok buleuen Ramadhan nyoe singoh puasa. Bék hana puasa. Sabab nyang mangat hana puasa, inong, hana tateupeue. Ngon ujoe kuah dong, trôi. Troh, meunyoe kamoe agam, peue lom nyang piep rukok, meukarat biôk hana puasa. Iteupeue lé aneuk. Nah, ibu-ibu. Kemudian yang keulhée, taat kepada suaminya. Selama suami belum memerintahkan kepada kemungkaran, kemaksiatan, taat ju, taat ju, taat, taat, taat. Taat. Patéh dong. Ilôn lakoe lôn hana seumayang, Teungku, kiban lôn taat bak lakoe lôn, lakoe lôn hana seumayang, Teungku. Geuh nyoe kakak, masalah lakoe hana seumayang nyan urusan lakoe ngon Tuhan, kon urusan tanyoe. Urusan tanyoe taat. Ilôn han ék kuat taat bak lakoe lôn, mudah-mudahan nyan lakoe han ék kuat taat, Teungku, kupéh-péh hak bintéh lakoe-lakoe, keudeh hana meukeupeu lakoe. Apéh ju, péh ju, dah lakoe lôn. Ilôn urusan malam nyoe lôn peugah, meunyoe keuneuk jeuet keu ratu bidadari, peuet. Mayang, puasa, taat bak lakoe. Kemudian yang keupeuet, menjaga kehormatan dirinya. Itu selesai. Taat bak lakoe nyoe toh, Teungku, bagian jih hana bungéh-bungéh. Hana babah lagée babah baneng. Nyoe puasa ka toe. Nyoe puasa nyoe buleuen deuk, buleuen grah, buleuen hék. Amarah cepat muncul. Marah cepat timbul. Beungéh bagah, degé bagah. Nyoe peuteun. Karak-rak degé nyoe keu lakoe, "Uyui, uyui, syuga, syuga, syuga," keu nyan. Mat nyoe, "Syuga, syuga, syuga." Keu nyan aja. Peuteun, peuteun. Ha, ya? Peuteun, peuteun. Ha, keu nyan. Kemudian menjaga kehormatan dirinya apa? Na izin tanyoe teubiet dari rumoh bak lakoe tanyoe. Izin ada dua. Ada izin ma'ruf, ada izin yang tak ma'ruf. Na nyang hana payah talakée izin tapi ka na izin bak lakoe. Toh contoh, ka na izin, hana payah lakée izin. Toh contoh, jak bak keudè bloe boh tomat, jak bak keudè bloe capli, jak bak keudè bloe eungkôt, jak bak keudè tajak bloe nyoe, tajak bloe jih, peukakah-peukakah dapu. Nyan hana payah lakée izin. Ka na izin. Meunyoe trok bak nyan talakée izin, nyek-nyek dak tanyoe. Siuroe trok ma 25 goe lakée idin. Ilap lakoe nyoe. Bang. Jak bak keudè saya, Bang, boh tomat ka habéh, Bang. Ka jak aju. Woe bloe boh tomat. Bang, tempe hana lé, Bang. Jak bak keudè sak teuk boh. Ka jak aju. Woe inan, Bang, minyeuk gas ka habéh, Bang. Kujak sak teuk boh. Ka jak ju. Nyang ka mulai ék tempe lakoe nyoe. Woe inan, Bang, bawang ternyata tak ada lagi di kulkas, Bang. Bentar lagi adik pergi, Bang, ya ka peutak aju. Nyang ka ilap lakoe nyoe. Jadi, bèk menyek-nyek dak cit. Nah, lagèe nyan. Ndak indah juga. Dah ya? Jadi, ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sebab geunoe, kalau tajak beungoh tawoe seupôt lakèe idin, tajak beungoh woe cot uroe lakèe idin, sebab kamoe bèk meugadôh awak nyoe. Sebab kakak ibu, ini nyoe bang lakèe meu'ah buka rahsia biu buh. Nyoe sebetul rahsia tanyoe. Seubingkeng-bingkeng kamoe agam, seubagah-bagah beungèh kamoe agam, seubrok-brok akai kamoe agam, i kamoe seubeutôi jih hanjeuet reunggang cit ngon awak nyoe. Hanjeuet jiôh seubeutôi jih. Cuman apalah daya karena keadaan menginginkan kami demikian. Kalian tinggal di rumah kamoe lam lampôh sawét. Seubeutôi jih han ék kamoe jak keudéh mangat i rumoh. Palét-palét ngon awak nyoe inan. Keu bukti toh, ci kalon. Meunyoe teukeudi lakoe tanyoe woe i kantô, lakoe tanyoe woe teumpat keureuja, trok u rumoh, tanyoe hana inan. Nyang na aneuk, nyang phon tanyong lé lakoe tanyoe peue? Mak agah pat. Kon mak jih. Padahai beuklam lheueh paké. Tapi nyan tanyong cit. Kamoe sayang keu awak nyoe. Sayang kami kepada kalian. Cuman kalian aja yang nggak ngerti. Ya kan? Untuk kamoe peumeungerti rasa sayang keu awak nyoe ka agak brat bacut. Sayang kami kepada kalian. Luar biasa. Bukti leubeh sayang kamoe keu awak nyoe dibandingkan keu aneuk nyang kamoe lakoe. Kamoe lakoe. Sayang kamoe keu inong dibandingkan keu aneuk. Kamoe woe ilahan, woe dodoh sawét. Meunyoe kamoe kalon aneuk kamoe iduek lam pangke teutangga, hanjeuet keuhai kamoe. Teuseunyum kamoe lom, "Makasih, Bang," deungon. Tapi meunyoe kamoe woe dari lahan, kamoe kalon awak nyoe lam pangke teutangga, nyang ngon dodoh sawét kamoe rhuloh ruang awak nyan. Nah, sayang kami kepada kalian, sayang kami. Luar biasa. Cuman kami tak pandai menampakkan rasa sayang kami. Udah dari sononya dulu kayak gitu. Ngerti-ngerti ajalah kalian. Ya kan? Kalaulah kamoe agam bisa jujur, nyoe minta maaf, bah, nyoe minta maaf, hana mandum bio. Kalau awak nyoe gét akai, kemudian kamoe timang cara kamoe peutimang awak nyoe, leubeh sayang kamoe awak nyoe ke kamoe daripada ke aneuk. Kalaulah kami bisa jujur, na ureueng teumanyong. Awak nyoe meulahé umpama jih. Karat. Peugah lé doktor, "Pak, nyoe, Pak, meunyoe teukeudi tapeuseulamat aneuk meuninggai mak. Teukeudi tapeuseulamat mak meuninggai aneuk, toh gét, Pak, Pak?" Meunyoe bisa kamoe jaweueb, meunyoe tem kamoe jaweueb, tapi hana beurani kamoe jaweueb. Leubeh gét beurangkat aneuk ju mak ai beutinggai. Bah keu mak ai dong seulamat. Nyang keu leubeh bisa. Kalau inong han trok lagèe nyan, Bang. Inong leubeh sayang keu aneuk daripada keu tanyoe. Nyoe na ureueng tanyong, "Kak, toh gét bawai meuninggai bang ngon meuninggai aneuk, Kak? Toh gét meuninggai bang ilèe ngon meuninggai aneuk?" Meunyoe bak kak, bah ki beurangkat bang kah ilèe. Meunyoe model-model bang kah 10 kak teumé gantoe. Retak anco buet, anco. Inong hana that peureulèe keu tanyoe seubeutôi jih, Bang. Sikit aja perlu dia kepada kita. Ndak lebih. Oh, endong. Makai nyang ramé baper bawa perasaan, itu biasanya itu laki-laki, bukan perempuan. Tanyoe meunyoe paké ngon inong, tanyoe hana mangat até, baper bawa perasaan. Bu hai tapajoh, kupi hai tajieb, ngon lagèe lagèe rimueng. Taduek hana paih, keureuja hana bèrèh. Ci ujoe bang lheueh mupaké ngon inong jak u lahan, ék keureuja peuhan? Hana. Tacok lé boh sawét. Na lé bak tacok taduek lé tabalot lé rukok piep lé. Nyan mata boh sawét até bak nini pelet u rumoh. Sudah kada tu. Ya kan? Tapi kalau lagak cara peuleueh tanyoe jak keureuja, maka jih rezeki seorang suami tergantung bagaimana cara istri melepaskannya ketika berangkat. Nyan tergantung dak, kakak. Ini sebenarnya ucapannya sepele, tapi ini nyoe lakèe meu'ah bang, tabuka ju rahsia tanyoe malam nyoe. Sebab awak hana umpo bi. Tergantung that bak kamoe, bak awak nyoe. Kalau timang cara awak nyoe peuleueh kamoe, ngon seunyum awak nyoe peuleueh kamoe, oh ya Allah ya Karim. Kalaupun keureuja kamoe EU atau dodoh sawét, Dek, nyoe bang, bang jak aju boh, awak nyan ka ipreh idéh lampôh, idéh lahan. Dodoh sawét sijih biôk teuk. Gét beugok-gok bang. Nyan teuk kalon-kalon uyueb. Tem dodoh sawét nyan kalon-kalon wateuh. Bèk singoh tingkeh lé boh sawét lagèe uroe nyan, haiek lôn bang. Sayang that lôn keu droeneuh. Nyang meunyoe trok keudeh kamoe nyoe model lagèe nyoe awak nyoe cara piléh. Oh ya Allah ya Karim. Seumangat kamoe dodoh di seumangat. Nyan kon boh tuha pucok-pucok sawét kamoe peutrôn. Seumangat kamoe. Seumangat. Pakon? Karena kami bekerja itu untuk membahagiakan kalian. Tapi betapa banyak suami yang baper bawa perasaan sampai pijut badan-badan ni. Maka isi kalon bang, rab 80% aneuk ureueng Aceh tumbon inong lakoe. Tumbon inong lakoe, ci kalon. Inong 40 kilo. Lakoe 40. Até woe rumoh meutapi-tapi, meutapi-tapi. Nyoe pakon keu lagèe nyoe? Hei, kenapa demikian? Batin tersiksa. Iya, ya. Kayaknya beda ngon inong. Inong meunyoe mupake ngon lakoe, maki ék pajoh bu. Tamah-tamah ék pajoh, maka tumbon laju-laju jih. Tapi nyoe jeuet keu bleuem cit bagi tanyoe bang. Meunyoe that-that tumbon inong, gura cit buet nong. Tapi tapike ukeue. Teukeudi saboh masa inong tanyoe sakét, tateungku cit ka hai. Nyang payah taolah cara tanyoe. Meunyoe teukeudi sakét, ét bak leuen beu-ék tamé. Meunyoe 80 jih tanyoe 40, tateungku cit ka hai ya. Meunyoe takarat teungku, lagée keunong bakong peuet bak tanyoe. Hoyong tanyoe keunyoe. Ya kan? Tapi na cara bak lôn saboh. Nyang inong-inong tumbon, tanyoe lakoe-lakoe pijuet, bloe grek saboh-saboh. Bék awak nyoe pakék untuk tulak boh sawét. Grek barô ju bloe peuduek binah teumpat éh. Nyoe ka mulai sakét-sakét inong tanyoe. Enteuk meunyoe keunong inong seusak, seusak nafas, kiban. Awak nyan hana peugém. Nyoe solusi satu-satunya. Inong seusak, tatarek bak aki, tahila. Tateungku cit ka hai, inong seusak hanjeuet mumek jih. Lagée nyan peue? Takeuneuk teungku, hai. Jadi kiban cit, peutimang ju grek binah teumpat éh, gulé ju keunan. Tinggai ju tanyoe. Enteuk trok bak moto, hom pakai jeuet-jeuet deh. Nyan lakée meu'ah kak, lakée meu'ah kak. Nyoe kon lôn hina-hina awak nyoe kon. Itu satu-satunya cara, tak ada lah cara lain. Bloe ju grek saboh-saboh. Ngoh bungoh beuna ju ah. Merek Arko lagak ah. Dah ya? Coba kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Kembali ke persoalan kita tadi. Nah. Pada dasarnya, seseorang itu akan duduk di surga Allah bagi seorang perempuan itu mau melakukan empat hal. Kemudian, nyoe ingat beugét kakak. Apabila awak nyoe leubeh awai tamong syuruga dibandingkan kamoe. Lakoe awak nyoe. Nyoe peureulée taingat. Apabila awak nyoe awai tamong syuruga, kamoe teulat. Mau ataupun tidak, rela atau terpaksa, kalian mesti menunggu kami keluar dari neraka. Mesti awak nyoe preh kamoe. Sabab pakon? Lam syuruga untuk awak nyoe nyang na bidadari. Hana bidadara. Bidadari inong. Ma awak nyoe pih inong. Preh keu singoh lakoe nyoe pintoe inan. Keu lé bidadari laén. Treb that goe bang trok kak, bang kah ipiôh lam nuraka siat bak ngon ni. That jai ngon bang kah. Wak meu'en chip na, wak meu'en slot na, ngon ni pancuri tujoh pih na cit, bang kah keunan cit teugoe-goe ilôn. Padahai kon lakoe tanyoe piôh bak gob. Peucit, cit gob piôh bak gobnyan. Ya kan, teungoh wak-wak kupi nan. Ya kan? Makanya kakak ibu, berbeda dengan kami. Meunyoe awak nyoe teulat tamong syuruga, kamoe awai, nyan beda. Beda surah. Kalau kamoe awai tamong syuruga, awak nyoe dudoe tamong nuraka ilée, nyan hana kamoe preh awak nyoe. Nyan lakée meu'ah. Pakon? Karena kamoe saboh teumpat éh na geujok lé Allah Taala tujoh droe bidadari untuk pendamping kamoe. Man ka na tujoh droe kamoe preh awak nyoe. Bak awai lom. Lakée meu'ah. Awak nyoe teubiet-teubiet han keutan ni keudeh. Kamoe ka na ideh. Maka dak jeuet kalau bisa kita memohon ngon berkah Ramadan yang sampai kepada kita. Teukeudi tamong syuruga singoh, beumeusigoe tanyoe ngon lakoe tanyoe. Mangat. Awai lakoe ilikot nyan tanyoe. Oh ya Allah ya Karim. Lagée nyan geutimang lakoe nyoe lé malaikat beurat sebelah kanan, "Udkhuluha bisalamin aminin." Tamong lam syeuruga dan keuseulamatan. Alhamdulillah, makasih malaikat, sama-sama, kheun lé malaikat. Rangkat dak keu syeuruga ilikot nyan kon ék ma tanyoe. Inong. Lagée nyan geutimang tanyoe taduek keu tadong keu inong, itron blah neuen cibiuk, "Ya Allah, ya Karim." Kakak sama tak ngoyang awai bunoe kak, saboh rumoh malaikat. Tu suami saya malaikat. Sama-sama mengingati kami ketika hidup di dunia, lati lôn hana seumayang, lakoe tukang peuingat, lati lakoe hana seumayang, lôn tukang peuingat, lôn kudeungoe kheun lakoe lôn, lakoe lôn pui deungoe cit kheun lôn, geudeungoe cit kheun lôn. Maka jeuet keu lagée nyoe kamoe, kak, kak seutôt ju lakoe kakak. Trok lam syeuruga bahagia tanyoe. Tapi meunyoe aséng-aséng, oh. Lakoe lam syeuruga tanyoe jab blah wie treun. Hana umpeue ju. Maka nyoe kakak ajak. Maka sebenarnya bukan satu kewajiban bagi seorang istri itu mengajak suaminya itu untuk taat. Tidak. Salah saboh jih untuk seumayang. Pakat lakoe nyoe seumayang. Pakat lakoe nyoe seumayang. Sebab na seubahagian lakoe nyoe kakak hana geutem deungoe lé kheun teungku. Tapi, haba awak nyoe geudeungoe. Ramé kamoe lakoe nyoe kon kamoe deungoe kheun awak nyoe, sebab kamoe yo keu awak nyoe. Peugah, "Bang, seumayang, Bang." Peue urusan kah? Nyoe kon masalah urusan lôn, Bang. Lôn hana seumayang kon desya kah? Hana kah tanggong desya lôn? Peue urusan kah? Masalah ikon nyan, Bang. Bang hana seumayang. Singoh Bang tamong nuraka. Ma lôn tamong nuraka, peue urusan kah? Nyang jeuet keu urusan lôn, Bang, pintoe syeuruga lôn yue tapak, Bang. Ma meunyoe Bang tamong nuraka, kon ngon pintoe lôn Bang mé keudeh sigoe, ma ilôn ho kutamong. Ka payah kuteudong. Geuh nyan. Coba kalian ajak suami kalian sholat, insya Allah item. Insya Allah geutem. Lagèe nyoe, cuman cara ajaknya itu dengan lemah lembut. Bèk dot-dot. I kamoe agam pantang awak nyoe dot, walaupun kamoe salah, meunyoe teukeudi awak nyoe dot, teutap kamoe balah dot. "Eh, mayang, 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 mayang." Ka tuha hana malèe, hana seumayang. Nyoe meunyoe lagèe nyoe cara pakat seumayang, itu biet su kamoe peue? Mayang ma keuh. Ka seumayang kah? Sang-sang syeuruga nuraka tanék keuh. Nyék-nyék dak ka kutapi cuma kan tu. Ya kan? Lagèe nyoe. Tapi coba cara lemah lembut kalian ajak kami sholat. Oh ya Allah ya Karim. Woi non tu. Lakoe ka geuéh. Tanyoe cit tateupeue lakoe tanyoe hana seumayang. Ai lakoe tanyoe. Dari phon akad nikah ngon ayah tanyoe trok jinoe meuhareuem hana sujud. Cit hantom sujud. Woi non tu takalon lam kama ka teuéh keu nyan. "Assalamualaikum, Bang." "Salam." Hana manyak deungoe dakwah, Bang? Na deuh kah? Leukot dong. Awai dak Bang woe? Awai biuk. Keujeuet awai dak Bang woe? Hana mangat. Nyan Bang éh ju, rencana éh ju. Mangat bagah beudôh singoh. Seumayang Isya ka lheueh, Bang? Nyan tong tanyong, cit tateupeue tan. Mayang Isya ka lheueh, Bang? Kon malèe nyan, nyek, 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 jumpa éh tadi kan. Nyan bèk paksa lé. Beungoh singoh ulang lom, beungoh singoh. Preh mantong, preh mantong, poh padit keu nyang beudôh. Preh mantong poh padit keu nyang beudôh. Poh 8, peugah poh 8. Bang, suboh ilèe, Bang. Hana geuseumayang. Bèk paksa. Leuhô ulang lom. Bang, leuhô ilèe, Bang. Asar lam kama manoe. Bang, bèk tuwoe tueng seumayang asar, boh. Ci ulang nyang model lagèe nyoe, kakak, bèk trép 15 uroe jeuet, 15 uroe jeuet. Lôn yakin, kakak, sibatat-batat lakoe teutap item seumayang. Teutap geutem seumayang. Keucuali kon ureueng lakoe tanyoe. Inong ka tateupeue lewat 15 uroe, enteuk inong ka tateupeue. Meunyoe mantong hati berhati manusia, insya Allah seumayang. Tapi meunyoe aki peuet, nyan dak seumayang. Nyan. Inong ka takalon. Lewat 15 uroe taajak han item, han geutem jeuet seumayang, inong keuh nyan jeuet peurati bak muka geuh nyan. Na panyang biôk peue hana? Gitu. Enteuk kalon-kalon. Dan tanyoe bang lagèe nyan cit. Teukeudi na ureueng pakat lagèe nyan, gèt-gèt geupakat han tatem, ujoe dong bak kaca, na agak-agak tinju. Takalon jih. Geuh nyan. Dah ya? Coba ajak. Teuk lhèe-lhèe uroe sigoe, leueng lé musala lam kama inan. Maghrib, nyang lajak maghrib. Lakoe woe ilahan ka maghrib, kemudian tamong lam kama manoe. Geutok pintoe kama. Bèk kheun assalamualaikum. WC, bèk kheun assalamualaikum. Dan bèk tamong tanyoe jeuet teungoh manoe. Ikut ni. Bang. Ateuk lheueh manoe teuk bang tueng seumayang ju, nyan musala ka lheueh lôn leueng lam kama. Ija-ija ka lheueh lôn peuduek inan, ilôn kujak rumoh kak siat. Lagèe nyan, beudôh lé teubiet ju. Bèk na lé rumoh. Sebab kamoe agam, meunyoe hana seumayang, untuk kamoe peuphon seumayang, oh, malée. Meunyoe na awak nyoe inan. Nyan cit ka tabiat kamoe agam. Kamoe teupeue kamoe salah, tapi untuk peuphon na malée. Lagée nyan, bék na lé tanyoe inan. Meunyoe na aneuk, ngon-ngon aneuk tamé. Mé rumoh kak tanyoe, mé rumoh syedara tanyoe, duek inan siat. Awai dak ka teubiet ka, meugreb-meugreb, oh, ka. Wak peuseulamat lakoe lôn, bang. Peuseulamat lakoe. Lagée nyan jih. Kan? Kamoe agam eunteuk ban teubiet dari lam kama manoe, kadang ka lheueh meutueng seumayang ban kamoe tamong lam kama. Oh ya Allah, musala ka lheueh teuleueng meuhadab keu arah kiblat. Ija ka na inan, bajée oblong kamoe ka na inan. Tinggai tamong kamoe tamong keunan kamoe sôk bajée. Keumudian nyang kamoe kalon wie-wie uneuen, meunyoe biet hana awak nyoe kamoe peuphon. Taujoe ju kadang mangat seumayang. Hék that inong geuyue seumayang ka. Taujoe teh ju ilée. Kadang beureukat biuk. Ma'o cit inoe. Paih cit hana jih inoe. Bismillahirrahmanirrahim. Sengaja lôn seumayang Maghrib lhée rakaat. Allah. Akbar. Selesai kah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nyan lam até kamoe cit ka na. Bék keuiwoe ilée inong lôn, bék keuiwoe ilée inong lôn. Maliki yaumiddin. Kamoe su batée luwa. Iwoe. Ihdinas siratal mustaqim. Geulubong buka pintoe. Fatihah baca cit. Nyoe ibu-ibu, meunyoe awak nyoe kalon lakoe teungoh seumayang, awak nyoe tamong keu nyang teungoh seumayang, balek u likot. Bék tamong. Preh lheueh seumayang. Meunan lheueh seumayang, gulong ka seumayang, baru tamong tanyoe. Dan ketika masuk, jangan lagi meucekot-cekot tentang seumayang nyan. Seolah-olah hana teujadi sapeue-sapeue. Kamoe hana ingin awak nyoe ulang-ulang nyan. Akhirnya ini. Bék enteuk kan puayang-puayang pulok-ulok kamoe lom. Peulom awak nyoe nyang tem puayang kamoe teungoh seumayang, cah hana ju. Allahu Akbar kamoe. Awak nyoe duek abéh na teumpat, sie, sie. Mulai seumayang lah keuleuen, lagée nyan keu bang, balengget bang, bang. Nyan lheueh seumayang musala bak jumoh awak nyoe meutipék. Alah sama. Bék poyang-poyang kamoe. Dah? Itu kami. Gitulah. Teungoh seumayang lakoe tanyoe. Iwoe aneuk beuet. Aneuk tanyoe iwoe beuet. "Mak, ka geuseumayang goe yah, Mak." "Shh. Keujeuet, Mak." Peuteuet. Ajak mereka salat, ajak mereka ke majelis taklim. Keupeue? Agar nanti bisa sama-sama di surga Allah. Ibu bapak tuan bandum. Ramadan ni satu bulan yang penuh dengan maghfirah dan ampunan Allah. Bagi siapa yang berjalan di jalan geuplè rahmat lé Allah, insya Allah akan mendapatkan rahmat. Bagi soe mantong nyang jak bak jalan nyang teungoh geuplè ampunan, insya Allah akan diampuni oleh Allah. Nyoe na treb lé, Bu, siteungoh jeuem teuk. Mantong awak nyoe deungoe. Nyoe jeuet. Wah, dah, hai, udah, dah, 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 dah. Ayo, dah, mulai, dah, dah. Dah, dah. Di bulan Ramadan itu, na dua boh watée, kakak abang, syaitan paling dekat dengan kita. Paling dekat. Watée laén toe cit, peulom meunyoe tanyoe syaitan. Nyoe paleng toe. Pertama, di ketika mata uroe cot bak langét. Cot uroe timang. Sampai poh 2. Nyan toe dak syaitan nyoe. Meunyoe watée-watée lagée nyoe bang, tanyoe mantong bak teumpat keureuja, mantong di lahan sawét, mantong tawök sumen, yakin keu awak nyoe teubuka puasa. Peulom nyang ureuëng ban-ban meurunoe puasa. Sabab ramé cit lakoe nyoe ban-ban meurunoe puasa. Geuaneuk miet cit. Na nyang siteungoh uroe. Taujoe lé. Teuk meunyoe han ék tabuka. Geuaneuk miet ju. Rukok cit ka ibloe malam. Na payah bloe lé uroe. Lagèe nyan jih. Nyoe awak hana puasa cit ka lagèe nyan jih. Nyoe ulahan keureuja bamai kon. Nyan ié hana geumè uroe, pajan cit, lheueh suboh jak intat. Kon peungalaman gok kheun. Biasa lagèe nyan. Meusé blang lagèe nyan cit. Lheueh suboh jak intat ju ié blang. Som yue ateueng. Keujeuet teuga geuh nyang geutarék ateueng, keujeuet teuga. Hana grah pih. Biasa, ya? Jadi, ketika kita bekerja, mantong bak teumpat keureuja, watèe-watèe teungoh lagèe nyan kakak abang, ingat, syaitan akan didaya tanyoe. Kah buka ju leumoh dak kah? Bak kompor laén. Ikah teungoh ka mita raseuki untuk aneuk peurumoh kah, nyoe tanggong jaweueb kah cit. Nyoe keuwajiban kah, geupeuwajéb lé Allah Taala bak kah. Meunyoe hana kamubuka leumoh kah, meunyoe leumoh kah han ék ka keureuja, meunyoe han ék ka keureuja hana kateumé péng peukajok keu aneuk peurumoh kah. Kah buka ju. Tuhan maklumi keuadaan kah. Tuhan maklum. Ka Tuhan tapeusalah. Inong geutanyoe wi-wi uneun, wi-wi uneun, dan taculok ju lé lam drom. Buak, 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 tajai. Lheueh nyan meunyeusai tanyoe. Makai kalau bisalah kakak yo. Nyang glak tanyoe kon nyan, bang. Cit ka ipeusiab ié dari rumoh. Watèe bak teumpat keureuja jieb ié, piep rukok macam gajah guda deumpui pajoh. Watèe woe u rumoh buka cit. Nyan nyang meujahanam dak buet ié. Jahanam. Allahumma laka sumtu cit. Pada manusia, bang, boleh kita bersembunyi. Tapi malaikat tahu betul perbuatan kita. Ya kan? Watèe tanyoe tawoe u rumoh leumoh, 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 sapeue han ék sang-sang. Watèe taduek lheueh nyoe lheueh kon, malaikat ka laén likot, "Oh, dibaneng nyoe." Ayo. Kalau hana ka hana ju, lagèe biasa ju. Peugah ju bak inong tanyoe, "Lôn hana puasa, hana peukabông ngon buka lôn, ka lôn buka awai." Nyoe buka, buka cit. Dah, balik kita ke persoalan dasar kita tadi. Balik kita ke persoalan dasar. Apa itu? Peue nama? Watèe cok uroe. Nyoe makai nyoe abang-abang, kalau bisa. Dak jeuet kalau bisa, nyoe kalau bisa. Di dalam buleuen Ramadhan nyoe kalau bisa libur bekerja. Ramadhan libur. Keu jeuet libur teungku, nyoe lôn boh gambaran bang, boh lôn boh gambaran. Tuboh tanyoe nyoe bang kon tapakèk untuk keureuja 11 buleuen ka. Tajeuet tapeuistirahat meusibuleuen. Jaroe tapakèk, gaki tapakèk, tuboh tapakèk, pikiran tapakèk, mata babah tapakèk. Sebulan untuk libur jih han jeuet. 11 buleuen taaniaya tuboh tanyoe untuk tamita ketenangan, tamita kesenangan, tamita harta. Ndakkah kita boleh memberikan waktu kepada dia itu beristirahat meusibuleuen? Sayang tanyoe. Tuboh tanyoe nyoe meunyoe jeuet iteumeunak cit ka iteunak tanyoe. Mah hana bisa iteunak sabab tanyoe. Man tuboh tanyoe, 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 tuboh tanyoe, pakri teunak tuboh tanyoe. Kon lagèe nyan. Oh, lôn teungku hana bisa lôn libur keureuja lam puasa teungku. Meunyoe lôn libur lam puasa, peue lôn jok beulanja aneuk lôn? Peue lôn jok beulanja inong lôn? Pat lôn cok péng? Lagèe nyoe sebenarnya bang, yo. Nyoe na cara bak lôn saboh. Ada cara sama saya satu. Puasa tanyoe hana payah keureuja, tapi péng na. Beulanja na. Tapi nyoe untuk puasa ukeue, puasa nyoe hai patéh lé. Nyoe nam uroe teuk sagai. Malam uroe raya singoh atau malam Ramadhan nyoe phon Ramadhan nyoe singoh, bloe ju céléng iték saboh. Turi céléng iték. Céléng bebek. Wek, wek. Bebek. Céléng bebek. I gob iploh céléng, i tanyoe bloe céléng. Tuléh ju bak céléng nyang spidol permanen. Céléng Ramadhan. Pasok. Peuwajéb bak tanyoe 10 rubée siuroe. Wajéb. Han jeuet han. Peue wajéb? Nyoe uroe nyoe na raseuki tanyoe umpamai 200, cok péng 50 pasoe ju keunan, kolom kalender 5 uroe. Sabab 10 ribèe siuroe. Berarti gohlom lewat 5 uroe kiban Teungku. Watèe tanyoe gohlom lewat 5 uroe, berarti céléng teuutang bak tanyoe. Meunyoe ka lewat 5 uroe nyan Teungku, berarti gohlom tapasoe kiban, berarti tanyoe teuutang bak céléng. Sigoe-goe tanyoe mutang bak céléng, sigoe-goe céléng mutang bak tanyoe. Beulagèe nyan jih. 10 ribèe siuroe. Dan peugah bak inong tanyoe, nyoe céléng, nyoe céléng Ramadhan. Bèk buka sigohlom trok Ramadhan. Apapun yang terjadi dalam rumoh tangga tanyoe, bèk buka. Bèk pok. Walaupun maté lôn. Meunyoe gohlom trok buleuen Ramadhan, bèk buka. Keucuali maté kah. Ma meunyoe maté lôn, keujeuet ma jeuet buka. Lôn meunyoe maté kah, hana peureulèe lé péng lôn. Lôn cit kah nyang peureulèe lôn. Buka nyoe, kah mandum. Ya, ya. Dah. Sibuleuen sithon 360 uroe. Dan upakat ngon inong nyoe, ikah meunyoe na leubeh-leubeh bloe eungkôt ka culok jih keunoe, bèk kapreh lôn dong. Ma ikah hana payah kolom kalender, lôn payah kolom kalender, payah kolom kalender nyoe, kolom kalender. Ibu bapak kan, sithon 360 uroe, tanpa kita sadari abang setahun itu sampai, ka na péng 3 juta 600. Na pasoe lé inong tanyoe kadang biuk, na tanyoe leubeh-leubeh kadang tapasoe sigoe-goe. Na pasoe leubeh. Watèe tabuka eunteuk kadang na péng 4 juta atau 4 juta seungoh. Mangat that. Malam mak meugang ukeue, meugang puasa ukeue, sigohlom tamong puasa. Hôi ju inong tanyoe. Na kaduek. Na dek, na dek, ni duek. Katok ulèe biuk, anco dak u kah. Peue bang? Potong bebek angsa tanyoe malam nyoe. Dah? Kah mat badan lôn mat ulèe. Bismillahirrahmanirrahim. Teubiet péng. Tabu péng nan. Tinggai peusaho, tinggai bileueng. Cilat lidah. Ban tabileueng na péng 4 juta 500. Peugah ju bak inong tanyoe. Nyoe lôn pulang bak kah untuk beulanja Ramadhan. Bèk kaganggu lé lôn. Lôn keuneuk ibadat. Puasa nyoe reuncana lôn hana kukeureuja. Keuneuk puasa beupeunoh. Sabab puasa leukot meusiuroe tan kupuasa. Nyoe puasa nyoe keuneuk kupeupeunoh. Lôn keuneuk jak tarawih. Lôn keuneuk mangat. Nyoe péng 4 juta 800 lôn jok bak kah, lôn nyang lôn teupeue seupôt uroe Samsu Black saboh. Eunteuk bèk hana nyan, meunyoe hana nyan pih anco cit tanyoe. Ya kan? Ilôn nyang lôn teupeue Samsu Black saboh. Jok bak inong. Nyoe meunyoe ka tajok beulanja bak inong tanyoe lagèe nyoe bang kakak ibu, terutama tanyoe abang-abang, adik-adik. Lôn yakin, dak taéh di rumoh teutap inong tanyoe hana beungèh. Pakon? Beulanja na. Ibu-ibu, meunyoe geutem jok lé lakoe tanyoe lagèe nyoe bak ibu-ibu untuk beulanja, lakoe tanyoe hana keureuja lam puasa, éh-éh di rumoh, na beungèh awak nyoe? Ha, na deungoe? Hana. Kami tak marah. Biar kami yang capek cari belanja, jak belanja bak keudè, jak meukat moto, kamoe nyang sibuk, kamoe nyang bak dapu, kamoe nyang pusing eungkôt, kamoe mandum, jeuet kamoe hana masalah. Nyang pokok jih, na péng. Tapi kalau seandainya péng tan, lakoe teungeut, ma hana beungèh kamoe, mangka not ék watèe. Nyan sagai. Itu aja. Coba kalau kayak gini, aman. Sebab bang, rata-rata tanyoe bang, hampir 75% karu lam rumoh tangga lam buleuen Ramadhan nyoe tok disebabkan oleh belanja. Ka nyo kan? Belanja. Jadi, nyan ilèe takop. Mangat bèk karu. Sapat. Pasoe. 10 ribèe siuroe. Tapi untuk puasa ukeue, puasa nyoe hai patéh lé. Ingat toh? Meunyoe 6 uroe teuk sagai, tabloe céléng. 60. Malam meugang tahu inong tanyoe, banyak. Tapi angsa nyoe. Tabuka 60. Nyoe beulanja untuk puasa, bèk ganggu-ganggu lé lôn. Ilôn keuneuk ibadat. Nak puasa, nak tarawih, 60 leubeh. Nyang kompeng cok, iték nyan bak jumoh nyang peuduek lain. Ha kan? Hana cocok lé jinoe. Lagèe nyan. Jadi maka jih kan untuk puasa ukeue. Hék man, tapi cok paksa. Di ketika tapaksa, bahagia kita di kemudian hari. Insya Allah. Mangat nyoe. Kalau keluarga ubit rasa lôn kakak abang nyoe 10 ribèe siuroe ka sép péng. 10 ribèe siuroe tapeusapat, na meuteumé péng 3 juta 600 atau 4 juta, udah cukup untuk belanja kita dalam bulan Ramadan. Bajèe aneuk miet kiban Teungku? Pat kumita bajèe aneuk miet Teungku? Mudah. 25 puasa jak bak toke. Toke sawét. Tengok na bak sawét BO kan? Lôn peureulèe péng bang 2 juta seungoh. Meunyoe hana bang jok, gudang kutot. Lheueh uroe raya teungoh bayeue. Nyang nyoe keureujahan cit. Taistirahat kan siat. Sebab lagèe nyoe bang. Kalau seandai cit hana tapeugèt lagèe nyoe, gersang batin kita. Tak tenang hati kita. Hana mangat pikiran tanyoe. Adak taibadat hana mangat. Sebab pakon? Hana. Tanyoe péng hana tapeusapat lagèe nyan. Péng uroe-uroe tamita, uroe-uroe tamita. Nyan taraweh hana timang tanyoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Singoh ho kukeureuja pat kucok péng nyoe inong ka tincu aju abah hai. Nyoe péng doa samadiyah gohlom cit, kemudian péng kunut gohlom cit, péng reupée meuseujid gohlom cit, nyoe pat kucok ya Allah. Keureuja, pat takeureuja. Nyoe bak lam taraweh, bak keureuja teuingat. Nyoe meunyoe ka model lagèe nyoe bang, beungèh tanyoe bagah, keu imum beungèh tanyoe. Meulét teungku imum baca Fatihah biôk nyang ka ilap tanyoe. Ih, teungku nyoe pi lansam sampoh. Teungku laén pih item dong, keujeuet gobnyan sabe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Malam singoh maté han kuteubiet lé keunoe. Icah nyoe pakon? Karena pikiran nyoe hana mangat. Tapi kalau seandai lagèe jih bunoe. Taraweh tanyoe cit ka pril, beulanja tanyoe ka na, singoh beungoh santai, taraweh dak teuh hana masalah. Allahu Akbar. Bahkan leubeh mangat bak masjid daripada di rumoh. Tenang dalam pikiran. Lheueh woe di masjid, lheueh woe di meunasah, lheueh taraweh, hana tawoe ju rumoh. Taduek ngon-ngon tanyoe siat piep rukok. Peuhabéh ju rukok nyan, ata singoh beungoh cit ka na laén. Mangat that. Tinggai keu sawo nong dua bak. Ata meunyoe lhèe bak pih hai tatarék tantu sawo. Keu o tanyoe keu o. Samsu blek peuet bak tatarék sawo. Kon rok idong teubiet asap, rok linyum. Ha? Geuh nyan. Dah. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu dah ya. Itu yang pertama. Syaitan paling dekat dengan kita ketika matahari cot itu. Yang kedua, syaitan paling toe ngon tanyoe watèe ka neuk-neuk toe, toe watèe meubuka puasa. 5 minèt teuk keuneuk meubuka, 3 minèt teuk keuneuk meubuka, nyan toe that syaitan ngon tanyoe. Ci kalon bang watèe nyan. Deuk tanyoe hana lé, grah tanyoe hana lé, tapi mata tanyoe siat-at bak jeuem. Sang i luwa ka seupôt that ka nyoe jeuem pi gohlom trok lom sang. I luwa seupôt. Isah lam até syaitan peue? Ta'jilul fitri. Sunnah tanyoe menyegerakan berbuka. Ka trok watèe ka meubuka aju, bagah ka meubuka, bagah le pahala. Trép ka meubuka, miet pahala. Ji buka lebih cepat, lebih baik. Ka meubuka aju, meubuka aju, meubuka aju. Nang geutanyoe tatueng bak dapu, tanyoe bak dapu cit ka glah tu kan. Kalon jih, kalon nyoe, iboh timon, kalon kamoe mak. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Siteungoh minèt gohlom jinom mata uroe, gohlom terbenamnya matahari, belum sampai waktunya berbuka, tameubuka, bateue puasa tanyoe bang. Ingat ya, sabar sikit. Sebab inoe ipeubeudôh selera makan, ipeukarat-karat tanyoe. Ipeubagah-bagah. Maka ici kalon ureueng meunyoe ka itamong lam rumoh, meunyoe poh-poh 6 ka tamong lam rumoh, poh 6.30 ka tamong lam rumoh, nyan hana buet nyan. Dong, duek, keunan duek. Nyang piep rukok santu, cabot ju rukok santu, kemudian giling-giling ju bak aleue nan, peuleumik nah. Peuteubiet bakong, giling ju nan. Picék-picék ju ilèe. Nyan wi-wi uni teubiet bakong, sadup panyang bakong teubiet. Kuran bakong, sadup. Koh, koh. Nyoe keupeue? Sigoe tarek beujab. Bèk na halangan sapeue pih. Bèk meuka tatot eunteuk kreueh sagoe nyoe, kreueh sagoe jih. Hana mangat sagoe nyoe, picék sagoe jih, picék. Hana payah lé. Meunyoe ka tagiléng lé nyoe, pat kreueh lom. Ukuran apui rukok u sampéng iplueng. Ya kan? Asap geuh asap kereta apui. Kon nyan peureulèe tanyoe. Nyoe ipeubeudôh selera makan tanyoe. Jak bak dapu takalon jih paih, takalon nyoe paih, takalon nyoe paih, takalon jih paih. Kheun bak inong tanyoe lom. "Eh, kuah ulèe eungkôt noe pat ka peuduek. Nyang tabloe noe." Meunyoe ka lheueh teuma bu bang ka peuteubiet ju, tapeusigoe ju inoe. Tasawon teuh hai tapajoh lé. Teungoh cekatan. Ka. Inoe keuh ipeubeudôh selera makan tanyoe. Oh, nyoe Teungku nyang lôn pajoh kon haleue Teungku. Beutôi. Tapi syaitan punya tujuan lain. Meunyoe habéh tapajoh, meunyoe le tapajoh bang, tujuan jih peue? Jangankan taraweh, maghrib hai tabeudôh lé teuh. Bak meunyoe ka troe dah hana lé. Bismillahirrahmanirrahim. Takheun bunga, bunga, bunga. Iboh timon, deuh aneuk tok, tron. Bunga, bunga, bunga. Ka peuduek nyan habéh nyan, kemudian tulak ngon idin cok beururum tarék rukok. 12 jaroe tameu'en. Rukok siblah, kué siblah. Nyoe pokok iboh rurum kap asap iteubiet, beururum kap asap iteubiet. Rukok. Itanyoe nyang paléng mangat tanyoe. Asap rok idong, rok babah iteubiet pajoh-pajoh. Nyan meunyoe ka lheueh tapajoh dah na lé, meunyoe hana kontrol. Até meugreuep nyang kakak ibu, kon angén lé iteubiet. Beururum ka iteubiet lom. Punoh, meunyoe ka lagèe nyoe ceurita tanyoe buka, nyan hana peulumpo lé jak bak taraweh. Duek ateueh kurusi ka lagèe nyoe. Nyan meunyoe ka lagèe nyoe duek hana lé nyan. Hana meutukui lé. Ka lagèe nyoe. Nyan asap rukok hana ék proh lé. Huh, huh, huh. Huh, hui. Meunyoe ka model lagèe nyoe ka hana lé nyan. Nyan hana lé. Nyan teutap teungeut ilakèe. Makanya nyoe abang-abang tuan bandum, berbuka puasa itu santai saja. Slow. Dah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di malam Lailatul Qadar nyan kakak, di malam Ramadan itu ada satu malam disebut dengan Lailatul Qadar. Malam yang paling mulia dari seluruh malam. Termasuk Lailatul Qadar nyoe malam mulia, yang paling mulia dibandingkan malam nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban nyoe mulia. Di malam nisfu Sya'ban itu Allah memandang, menilik, memperhatikan hamba zahir dan batinnya. Kemudian Allah memberikan ampunan kepada mereka. Tapi malam Lailatul Qadar, malam lebih baik daripada nisfu Sya'ban. Ha, malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar nyoe ibu bapak, soe nyang meuteumé ibadah malam nyan, walaupun han deuh takalon bak kayèe sujud, walaupun han deuh takalon peristiwa Lailatul Qadar, tetap pahalanya diberikan oleh Allah sama dengan ibadah 1000 bulan. Hana musti tadong, mangat tapiôh, tadong, taduek, na bri sujud bak ru, bri sujud bak jih. Hana payah, lam rumoh, lam kama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bak watèe nyan Lailatul Qadar. Han deuh takalon, tetap salawat kita diberikan pahala sama lagèe si, apa di? 1000 buleuen. Oh, 1000 buleuen, 1000 bulan kan? 1000 bulan. 1000 bulan itu berapa? 84 tahun 3 bulan. Lagèe nyan. Hana meusti tapreh. Teungku, Lailatul Qadar nyan Teungku, peue meusti teungku-teungku dong meuteumé? Ha, hana teuntèe cit. Apa meusti bak abu-abu? Gohlom teuntèe cit. Peue meusti bak ureueng-ureueng malém? Hana teuntèe cit. Kadang bisa tanyoe nyang biasa-biasa mantong. Siapa yang Allah kehendaki tetap akan Allah berikan. Ingat, yang sujud nyan abang kakak, roh an-nabas, roh pepohonan. Maka iya na nyang bak kayèe sampéng rumoh tanyoe hantom tadeungoe karu. Pajan sujud, hana karu-karu goh, hana reuloh-reuloh seng lôn, hana reuloh-reuloh ubông. Tapi peugah kan meunyoe malam Lailatul Qadar kan tiep-tiep puasa sabe Lailatul Qadar. Ilôn bak rambot sibak paih ateueh bubông, meunyoe isujud teutap abéh rumoh. Adak ho isujud rumoh. Isujud blah deh rumoh kak, isujud blah noe rumoh lôn. Isujud blah noe umpung iték, isujud blah nyoe umpung manok. Nyan ho isujud. Tapi dub nan treb ka umpung manok, dub nan treb ka rumoh. Hana reuloh sapeue, pak cit isujud. Padahai hana isujud. Yang sujud itu bukan pohonnya, rohnya itu yang sujud. Roh an-nabas, roh tumbuh-tumbuhan itu tu sujud. Cuman, bagi hamba-hamba yang dipilih oleh Allah untuk dinampakkan itu sujud, geupeudeuh lé Allah bak hamba-hamba yang terpilih mantong nyang bak kayèe nyan sujud. Lagèe nyan. Teungku, Kalau seandai jih singoh lôn teupiléh, Teungku, kadang geupiléh lé Allah puasa nyoe singoh. Meuteumé kadang lôn kalon bak kayée sujud, peue meusti lôn baca, Teungku? Pertanyaan yang mantap. Singoh kakak ibu soe teupeue kadang kakak abang meutuwah tuboh. Meuteumé kalon Lailatul Qadar. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.